Tere! Head külalised, meie partnerid, mina olen Helen Jõesaar, Aire Keskuse Tartu Ülikooli poolne esindaja. Meil on lihtsalt nagu Aire meeskonnaga ülisuur rõõm näha, et meie klubi üritused on sedavõrd populaarsed. Et ilmselgelt me nagu ei mahugi siia päris ära. Aga loodame, et see üritus tuleb selline vabas vormis, siuke lihtne, julgustan teid kõiki kaasa rääkima, küsimusi esitama. Et meie peamine eesmärk siis täna ongi anda ülevaade siis nendest võimalustest, mis teenuseid Aire pakub. Peamiselt keskendume siis finantseerimisnõustamisele ja siis meil on palutud siin linnavalitsus ja ettevõtlusinnovatsiooni sihtasutus tutvustama siis rahastusvõimalusi. Samamoodi, et milliseid meetmeid on võimalik siis rakendada. Ja praegu ma annakski sõnajärje siis kohe üle Lauri Antalanile Digiwise'ist, kes siis hakkab juhtima vestlust tehisintellekti tööstuses. Et mina tänan ja mõnusat olemast teile kõigile. Tere siis veel kord ka minu poolt. Minu nimi on Lauri Antalanen, olen ettevõttes Digiwise. Meie aitame tööstusettevõtete digitaliseerida. Aitame läbi mõelda, kuidas oma protsessi efektiivsemalt ellu viia, kuidas digilahendusi kasutusele võtta ja muuhulgas aitame ka läbi mõelda, kuidas siis kasutada tööstuses tehisintellekti põhiseid või seotud tehnoloogiaid oma protsesside ja oma igapäevase tegevuse optimeerimiseks. Enne kui me nüüd alustame siis juba sisulise osaga, palun siis kõigil panelistidel ka ükshaaval rääkida lühidalt, et millega teie teete ja kuidas teie kokkupuude on tehisintellekti ja või robootikaga. Ja. Nii, tere! Mina olen Karl Kruusamäe, olen Tartu Ülikoolis robootika kaasprofessor. Igapäevaselt teen kahte asja. Ühelt poolt õpetan järgmist Eesti robootikute põlvkonda, tulevasi robotiehitajaid ja robotiprogrammeerijaid. Ja teiselt poolt siis panustan teadus- ja arendustööga nii alusuuringutes kui ka siis rakendusuuringutes, mis jõuavad ettevõtlusesse inimese ja roboti koostoimimise teemades. Ja, tere! Mina olen Oskar Kilp, ma olen Tartus metalliettevõtte juht Tormetall Osaühing. Ma siis võib-olla olen nagu nende eelmiste teenuste tarbija, et need inimesed, kes ülikoolist tulevad ja need tehnoloogiad, mis põhimõtteliselt esialgu võib-olla natukene visioonid on ja niisugused kontseptsioonid, need lõpuks ilmselt siis tööstusettevõtted siis peaks nagu praktiliseks tegevuseks jõudma ja üht-teist on juba juhtunud ja ilmselt, nagu me siin praegu näeme, et teema on kuum ja saab sellel teemal palju tuleviks näha. Tere, mina olen Marko Saviok ettevõttest Liinest ja viimase 5 aasta jooksul olen juurutanud reaalselt üle 20 projektitööstuses, mis baseeruvad siis AI-l. Ja lühke. Tervist, mina olen Alar Adojan ja olen teid tänase külla kutsunud. See on siis meie pisikese robootikaettevõtte kodu, koostöös siis peamiselt Tartu Ülikooliga. Me oleme siin arendanud kaua siis juba 4 aastat vist oma robotit, jah. Et see idee, ma veel pärast räägin natuke pikemalt, kust tuli idee ja mida me teeme, aga põhimõtteliselt idee tuli elust enesest. Minu taust tegelikult on üldse kommunikatsioon ja ma olen 15 aastat pidanud meelelahutusasutusi, kust see idee nagu tekkis. Kuna tegemist on tavaliselt väga niisuguse tööjõukeskse probleemiga nendes kohtades alati. Ja nüüd eriti peale pandeemiat, kui alguses osadele tundus, et mis me teeme, on niisugune tore mänguasi, aga järjest rohkem on sellele ka nagu päris rakendust, vajadust, huvi, kliente ja võimalusi, milleks see masin edaspidi arendada. Nii et täna saate testida ka. See on meie esimene prototüüp, mis seal on. See on niisugune teibi, tahtejõu ja palvetega kokku pandud asi, mis on tulnud siia nüüd koju tagasi ümberehitamisele. Ja see uus masin siin, mis on lõpusirgel, praegu läbib testimist, nii et täna ilmselt võib igast asju juhtuda, kuna esimene päris test on läbi teie, aga olete
kutsutud siis väikest jooki võtma pärast. Aitäh! Jaa, aga Alan, teemegi sinuga kohe otsa lahti, et kuidas üldse jõuab üks kommunikatsiooni inimene selle juurde, et hakata robootikaga tegelema ja üldse, ma kujutan ette, et algselt sa ise selle kohta väga palju ei teadnud, et kust sa nagu abi leidsid, kuidas üldse teadsid, mis abi otsida, räägi natuke sellest. Ja ma olen kindlasti firmas kõige rumalam inimene, et see ei ole kahtlust, et ühesõnaga, eks taust või, nagu ma ütlesin, väga palju tööjõuprobleeme, et see inimeste nagu turnover on seal väga suur, saab neid koolitama, tavaliselt tööjõu osakaal firma kuludest on 40-50%, seal on vargused, kõik muud probleemid on ju. Ja tipptunnid, sul on mingil ajal vaja palju inimesi, ülejäänud aja sul ei ole nendega midagi teha, eks ole, et kõik see nagu moodustus minu peas selliseks probleemide puntraks, ma läksin üldse ära sellelt nagu töölt, aga see mõte jäi ja siis ma hakkasin nagu mõtlema, et optimiseerida mingeid protsesse või lõike sellest, et ma ei tea, mingi delivery inimesteni või mingi premixid või asjad ja siis ma rääkisin sõpra disaineritega, Jan Kraps ja Ken Root, kes võtsid ideest kinni, nad on sellised science fictioni fännid ja juba joonistasid mingeid hulle asju. Ja sellega me läksime siis ülikooli. Me käisime ka TTÜ-s muuses, aga esimene, kes meid tõsiselt võttis ja sellest sabast kinni hakkas, oli Alvo Aablo. Tema oli ka piisavalt crazy, et selle teemaga kaasa minna ja ta ütles, et aga miks me teeme mingeid juppe, lahendame selle probleemi ära terviklikult, et lõikame nii-öelda selle inimfaktoriselt üldse välja ja teeme nagu masinimeste kõik ise, mis tundus nagu totaalne utoopia on ju. Aga nagu näha, see on täiesti võimalik ja ma imetlen seda Tartu Ülikooli tiimi sellepärast, et tegelikult ideest teostuseni, me aasta aega oli kõva võitlus disainerite ja inseneride vahel on ju, see sõda käib tänaseni kergelt, aga põhimõtteliselt sellest esimestest joonistest kuni nagu päris ehitamise ja prototüübini meil läks tegelikult mingi aasta-poolteist, nii et super kiiresti. Me rääkisime Aleksander Tõnissoniga, kes on meie nõustaja ka, keda ilmselt kõik teavad siin, kes ütles, et tema ei ole näinud veel ühtegi nagu hardware startupi, mis nii kiiresti, nii mastaapse asjaga liiguks, nii et siinkohal au Tartu Ülikoolile ja meie disaineritele, ma arvan, lühidalt sellist kogu vastus. Jaa, väga hea, mulle väga meeldis, et sa alustasid sellest, et sul oli, eks ole, ärivajadus, eks ole, oli nagu inimestega erinevat laadi probleeme ja sealt siis, eks ole, sa leidsid ise selle tee teadlasteni. Marko, sina, eks ole, oled teinud siin, nagu sa mainisid ennist, enam kui 20 projekti enamjaolt vist puidutööstustele, et mis on need nagu vajadused, millega sinu juurde tullakse ja mida sina aitad lahendada? Alguses ma mõtlesin, võtame kõik asjad ette, mis vähegi torust tuleb, et panuta kõiki selle AI poole pealt. Aga lõpuks taandusime puidutööstusse, kuna puidutööst suured mahud, väike sortiment ja igasugune suuremahuline investeering tasub lihtsalt ära. Selle tõttu oleme sinna puidutööstusse pidama jäänud. Aga mis need nagu probleemid on olnud, mida te lahendate ja teie lahendused lahendavad? Et valdavalt kvaliteedi kontrolli, et mida tehakse inimestega, et võtame näiteks, kõik on pannud kodus põrandaliisteks. Et siis põrandaliistudel, kui sa need sajad läbi lased ja värvi peale paned, on alati mingisugused efektid. Seal on näiteks kus värvi hästi peale jää, on igasugused vajupesad ja sul on mingid lõhed seal ja see on kole, kui sul kodus on põrandaliistud efektidega. Siis neid põrandaliistusi tehases kontrollis 4 inimest tööliini kohta. Meie käest telliti 2 liini ja pärast juurutamist oli nende liinide kiirus saime tõsta 2 korda, lisaks sellele siis 8 inimest suunati muu töö peale. Et vähendati inimjõudu ja suurendati tootlikkust, kus juures tulemus tegelikult selles mõttes sama, et inimesega tehakse samaväärset tööd. Kas see ongi nagu läbivaks jooneks, et ütleme nende sellist laadi AI lahenduste puhul see inimkomponent seal väheneb, et võib-olla väheneb inimeste hulk, kes protsessi on kaasatud, kas ka tõuseb kvaliteet, et inimene võib teha inimlikke vigu, eks ole, võib-olla AI mingist hetkest teeb vähem vigu, kuidas sellega on? Vahest on AI parem,
aga me oleme defineerinud seda, et kui me teeme inimesega samaväärset tööd, siis sellest on juba ettevõtte jaoks piisav. Et tõstame kiiruse paar korda, vähendame inimeste hulka ja tasuvus on tulemas enamike projektide puhul juba alla aasta. Nii et protsessi kiirus ka kasvab sellega seoses? Oluliselt, jah. Et kui sa liini peal vaatad mõnda komponenti, kas ta on mingi klots, kas ta on mingi liist, kas ta on, no mida iganes, teatud kiirusest suurem sa ei suuda lihtsalt seda objekti kontrollida. Et inimene kuskil meeter sekundis veel hoomab seda kvaliteedi kontrollimist, aga kui läheb juba kiiremaks, siis pannakse lihtsalt rohkem inimesi ja jaotakse tööülesannet selle asemel liini kiirust tõsta. Aitäh! Oskar, sina, eks oled juht peaaegu 200 töötajaga metallitööstusettevõttes siin Tartus, et ma tean, et teil on ka 3 või vist juba 4 robotit kasutusele, mis on olnud need nagu peamised argumendid ja mis teil on nagu siis innustanud neid roboteid kasutusele võtma? Kas te olete ka teinud mingeid arvutusi, et mis te siis protsessi mõttes võidate sellest? Räägi natuke sellest. No esiteks võib-olla, mis mul kohe siin kuulates ja ennem siia tulles juba mõtlesin, et kui ütleb robotitest, siis enamus inimesed mõtlevad midagi sellist, niisugust tavaline on see tööstusega 74 robot, see on nagu justkui robot, et tegelikkuses mõtlen selle joone tõmbamine sellise roboti ja automaatika vahel on palju nagu segasem, et ma arvan, nagu meie valdkonnas enamus sellised inimesed töö ja tootmisaktiivsusega seotud asjad, enamus asjad on automaatikaga seotud ja mul on nagu võib-olla jah, meil on reaalselt sellise välimusega keevitusrobotid, mis keevitavad siis inimesed teatud määral kiiremini, väiksemate vigadega ja nii edasi, aga samas mingisugune tootmisliin, kuhu inimene saab detaili sisse panna, toimub mingisugune lift, seal on mingi lint, mis seda liigutab, mingid harjad, mis seda silitavad, siis see, et tal ei ole seda kätt, see ei ole ta kuidagi robot, et ei tee tast nagu mitte robotit. Ja selles mõttes mina nagu kuidagi tahaks seda nagu öelda, et nüüd me hakkasime robotit kasutama ja kui seda joont ei tõmba, siis ei teki ka tegelikult nagu nii teravalt seda niisugust konkreetset küsimust, miks te roboti kasutusele võtsite, sest tegelikult on küsimus, miks me automatiseerime. Ja me automatiseerime täpselt selle jaoks, et teha vähemate ressurssidega rohkem, läbilaskevõime, kiirendame näiteks, hea näide on, ma ei tea, enamus inimesed võib-olla kujutavad ette, lehtmaterjalist laserlõikus, suur laud, laseriga lõigatakse detailid välja, laud vahetub, kõik. See on väga levinud tehnoloogia, aga ma tahaks öelda, kui 5 aastat tagasi tegime Rootsis ühe tarnija poolt korraldatud ringreisi ettevõttes, kohe, mis jäi silma, on enamus ettevõtted isegi meist väiksemad või muus mõttes võib-olla nagu ei olnud meie tasemel isegi, enamustel on nende laserite juures need automaatlaod. Ja ma ütlen, väga efektiivne asi, suur investeering, aga ma ütleks selle kohta robot. Ja selles mõttes seal ei ole mingit küsimust, et miks seda võtta või mitte võtta, sa võid kokku ruumi, protsess on kiirem, inimesi läheb sinna vähem vaja ja võtame kas või seesama lehtmetalli käsitlemise puhul on tõstukitega aluste peale edasi-tagasi lappamine, materjal saab kahjustada, tehakse ühte või teist viga, see sõltub kokku ruumi. Ütleme, selles mõttes ma tahakski öelda, et võib-olla ei ole mingisugune niisugune eriline moment, et nüüd hakkavad robotid tulema, et see on lihtsalt niisugune võib-olla enam ja enam populaarne, et meie tehnoloogia osas nagu lehtmetalli ja üldse metallitööstuse osas niisugused suuremad, Euroopa suuremad messid, kus toimub 2 aasta sammuga, et ma tahaks öelda võib-olla mingi 4 või 6 aastat tagasi kuskil oli, mäletan, ühe suurema tarnijaga see räägitud, et võrreldes eelmise messiga oli roboteid, automatiseerimist robotitel pärast 3 rohkem. Seal on toimunud mingisugune moment, kus need robotid, mis varem võib-olla toimisid üle hästi ainult mingites suurtes autotööstustes, on läinud lihtsalt nagu
kättesaadavamaks väiksematele ettevõttele, väiksemates situatsioonides. Need ei ole enam nii keerulised, nende robotite programmeerimised, asjad on läinud lihtsamaks. Ma kujutan ette, 5 aastat tagasi oli niisugune üldreegel see, et sa roboti võtad, kui sul on detailid arvanud tuhandeteks. Jah, ütleme niimoodi, et on programmeerima muutunud lihtsamaks, robotid ise odavamaks, eks, ja võimekamaks. Ja ongi, et kui võib-olla see ongi tegelikult otseselt ei ole nagu muutunud, tehnoloogia osas võib-olla need muutused samm-sammult ei ole nagu nii dramaatiliselt muutunud, aga see piir, kust see tasub ära ka väiksemates spetsiifilistes situatsioonides, see on lihtsalt nii palju allapoole tulnud, et ühel hetkel see nagu on selline väike tipping point ja see muutus toimub. Ma arvan, me oleme lihtsalt selle sama, mitte sellepärast, et see on robot, vaid sellepärast, et lihtsalt see tasub ära. Selge pilt. Karl, teie, eks ole, tegelete sealt Tartu Ülikoolis erinevate robootikaprotsessidega, muuhulgas töötate ka tööstusettevõtetega. Mis on need vajadused või probleemid, millega ettevõtte teie juurde jõuab? Ja mis on siis nagu see tegevuste ahel, mis tööle läheb, millega te siis nendega tegelema hakkate? No tegelikult ettevõtted jõuavad meie juurde väga erinevate probleemidega ja mitte alati ei ole nende probleemide vastus robot või AI, kuigi üha rohkem on vaja mingisugust intelligentset tehnoloogilist komponenti rakendada. Aga mis reeglina juhtub, kui ettevõte meie juurde tuleb, on see, et me üritamegi selle probleemi tegelikult lahti võtta. Et aru saada, kus on päriselt probleem, sest et ikka kehtib see reegel, et inimesed tulevad rääkima ühest probleemist, aga kui piisavalt kaua rääkides selgub, et mure on kusagil mujal ja lahendus võib olla ka ülikoolis hoopis kusagil mujal kui meie juures, aga kui ta on meie juures, siis me üritame leida nii-öelda parima võimaliku lahenduse, aeg-ajalt ka mingisuguse toetusmeetme ja siis niimoodi sammhaaval edasi minna. Nii et esimese asjana nagu analüüsida üldse, et mis ju nagu tegelik vajadus on, et üks on see verbaliseeritud vajadus, teiseks, et mis see ikkagi tegelik vajadus on. Ja kui nüüd selgub, et tõepoolest, et on mingi vajadus, mida siis teie siis instituudi oskusteabega saab lahendada, et kuidas see koostöö skeema läheb, et mis te selleks teete? Siin sõltub hästi palju ettevõtte enda ambitsioonikusest, sest nii-öelda ülikooli lahendada on reeglina need probleemid, mis on nii keerulised, et keegi teine ei taha väga lahendada. Ja see tähendab ka kõrgendatud riski. Ja reeglina, ütleme näiteks Eesti turul ei ole väga palju ettevõtteid, kes ütlevad, et nii, siin on näiteks 500 000 eurot, olgu see 80% ebaõnnestumise tõenäosus, et teeme ära. Pigem sellises olukorras ikkagi otsitakse mingisugust toetusmeedet appi. Meil on nii-öelda erinevad kogemused erinevate toetusmeetmetega ja siis seeläbi ühiselt hakatakse probleemiga tegelema. Seda on väga hea kuulda, et aidate muuhulgas ka siis finantseerimist leida. Et tegelikult see ilmselt on sellist laadi, nagu sa ütlesid, riskantsematel ja mõnes mõttes ka määramatutel projektidel kindlasti probleemiks, et kuidas seda finantseerida. Et näiteks Alan, teie projekt oli ju täiesti ulme, eks ole, enne kui te selle ellu viisite, et kuidas nagu teil õnnestus see lahendada. Et ma saan aru, et te leidsite väga hea teadlase, kes eks ole ütles, et teeme ära, aga sellegi poolest keegi peab kogu seda tegevust finantseerima, et kuidas teil see õnnestus? Ja, nagu ma enne ütlesin, ega meid tõsiselt alguses ei võetud ja osad ei võtta siiamaani, aga põhimõtteliselt alguses oligi see minu ja ühe mu sõbra finantseerida siuke idee, millele me üritasime nagu tiibu külge kasvatada, et saada see esimene proto valmis. Selle käigus juhtus igasuguseid kummalisi asju, sai raha otsa ja proto ehituse lõpust jäi puudu nii natukene üks kuutööd või midagi taolist. Ja see õnnetu proto seisis meil nurgas ja ma käisin kõva pool aastat, otsisin siis rahastust. Ega Eestis ei taha keegi ja maailmas ka, ütleme neid hardware investoreid on võib-olla 10% üldse kõikidest, ülejäänud otsivad siis mingit deep tech'i või neist siis enamus otsivad deep tech'i tööstust, meditsiini, et ütleme see teenindusrobootika on suhteliselt vaeslapse osas ja küll väga suurelt kasvav sektor tänu just nimelt collaborative robotitele. Aga rahastust leida ka täna on super keeruline. Et me praegu tõstame just raundi väga palju, huvi on, aga
tavaline vastus on see, et näidake käivet, nüüd protod on olemas, see on kõik tore, töötab, kliendid on ka täna olemas, eriti tänu selle Dubai Expole me korjasime väga huvitava kliendibaasi kokku ja väga tõsise, keda me nüüd realiseerime lepinguteks, aga rahastust täna on mul ikkagi kõige lihtsam saada põhimõtteliselt tuttavate, vanade sõprade, ingilite käest ja nii edasi. Tänu ka isiklikule tutvusele tuli meie praegune suur investor ja me tegeleme ka teadusrahastuse otsimisega, oleme päris mitmes meetmes käinud, loodetavasti ka lähemal ajal mõned tulevad, et me tahaks ka sinna tõsist teadust taha teha, et just nimelt selle AI komponendiga on meil päris mitmeid mõtteid. Tänagi arutasime pikalt sel teemal, et milliseid asju oleks vaja teha. Meil oleks väga huvi sellest nii-öelda vending machine'ist, mille kohta palju küsivad, miks sellel peab käsi olema ja nii edasi, ehitada siis selline päris digitaalne bartender, kellel on ka isiksus, kellel on nägu, kellel on hääl, et teha sellest ka niisugune mõnes mõttes, et nagu entertaining teisest küljest, niisugune sotsiaalse komponendiga asi, mida saab ka väljaspool meie janurobotit nagu müüa ja turustada. Ja meie äpid on ka kusjuures niimoodi ehitatud, siin on näiteks üks maintenance äpp sees, mida tegelikult saaks ükskõik mis baaritehnika või teenindusasutuses kasutada siis teenindusvälpade ja ühesõnaga jah, mis annab infot, kuna midagi vaja teenindada või teha, täita, muuta. Õigust olite, eks ole, Dubai Expol 3 kuud nüüd väljas, isegi 6 kuud isegi, eks ole, et mis see nagu, sa mainisid, et te leidsite selle huvitavaid kliente, et kui sa täna peaksid ütlema, et esiteks, et kes teil nagu need põhilised klientsegmendid on ja teiseks, mis teie ärimudel on, et kas te müüte neid roboteid või te rendite neid välja või mis teil see tänane vaade on sellel? Jah, siin on tulnud hästi palju nagu muudatusi teha ja paindlik olla. Kõigepealt klientidest miks me üldse sinna läksime, et tohutu huvi on sellest lahepiirkonnast. Nad on nagu üli-tech-savvy täna, nad ostavad kõike, mis nagu äge ja uus on ja raha kokku selle juures. Et sealt tuli hästi palju signaali ja päringuid ja sellepärast me läksime. Expo Paviljon muidugi käis ka peale, sest kõik on digi, kõik on ekraanid, seal oli vist 3 nagu päris asja või füüsilist asja, mitte päris vabandust. Ja loomulikult see on niisugune atraktsioon ja Instagramable ja kõik see teema on ju. Nimedest võib-olla ma saan välja öelda täna Dubai lennujaam on meile korduvalt kinnitanud, et nad väga tahavad pilooti teha. Siis on üks Saudi sõjatööstusettevõte, mis oli mulle väga suur üllatus, aga nad on täna kõige tõsisemad, et nad tahavad Saudi turu esindajaks saada, panna neid masinaid siis üles igale poole avalikesse kohtadesse. Siis on Bahreinist pärit üks suurimaid ärikonglomeraate, 120 aastat vana väga tõsine ettevõte, kes tahab samamoodi võtta siis kõigi Omaani ja nende teiste riikide esindatuse. Siis on üks grupp, kes on 35 aastat ehitanud seal restorane, baare, ööklubisid, avalikke kohti. Neil on väga palju accessi seal Dubais on 35% väidetavalt kõikidest kohtadest on nende ehitatud. Ühesõnaga selle kaaluga ettevõtted ja siis on sellised väiksed kalastajad on veel mingisugune kuni 100, kelle puhul sa saad müüa kas siis ühe masina või lihtsalt on seal palju juttu taga. Ärimudelist rääkides, meie kliendid täna ongi super erinevad, me ei ole valinud ühte sektorit, need on mis iganes baari, lennujaamad, kus iganes sul palju rahvast käib läbi ja sul on vaja kiiret ja 24-tunnist teenindust, sest näiteks hotelli lobis, selleks, et 20 tundi see baar avatud oleks, on sul vaja 3 vahetust inimesi ja see on nagu päris kallis lõbu kuskil Londonis. Ja kuna need kohad on niivõrd erinevad täna, siis me oleme jäänud 2 ärimudeli juurde. 3 on rent, aga see lühiajalised ja üritused, see on täna ära kukkunud tänu Covidile, pluss sellega nagu jube palju jama nii suure masinaga, eks ole, kogu see logistika. Aga täna on meil 2 ärimudelit, ilmselt me peame ühe neist valima, aga kohad jaotuvad 2. Ühed, kes tahavad seda masinat omada, kelle sissetulek on jookide müük, baar, restoran, ööklubi, eks. Nemad tahaks omada seda masinat, siis neile me müüme seda, hind on täna 150 kilo, seda on veits palju, ma tean. Aga kui ROI tabelit vaadata, siis see teenib 2 korda, 3 korda kiiremini tagasi kui mis iganes baar, sest sul puuduvad, eks ole, osad kulud ja nii edasi. Teine mudel, mida me nüüd nagu agressiivsemalt surume ja mille vastu rohkem huvi on ja mis on ka meile loomulikult kordades tulusam, on siis nii-öelda subscription või revenue share. Ja idee on see, et me toome selle masina siis nii-öelda tasuta kohale või setup fee 10% hinnast, midagi sükest sõltub kohast ja käibest.
ja siis me võtame käibest ära, ütleme circa 20%, see jälle sõltub kliendist, aga 20% annavad nemad ära ja see maksab nii-öelda selle masina kinni, vähendades siis kliendi riski investeeringu mõttes ja tuues meile siis üle 4-5 aastase lepingu jooksul kordades rohkem sisse. Et see on tänane nagu see lahendus, mille peale me tahaks minna. Loomulikult me müüme sinna väikest softi hooldustasu, update, siis klaasid on meie disainitud, neid nad ei saa mujalt kasutada ja peavad meie käest ostma nipet-näpetamisel veel. Aitäh, Marko, et kui teie oma lahendusi oma klientidele aitate kasutusele võtta, et siis see tegelikult see AI komponent on ainult osa sellest lahendusest, et tegelikult kui sa tänase näiteks kvaliteedikontrolli ära automatiseerid, siis sa pead ehitama liini ümber, võib-olla tegema mingeid taskuid juurde, et kuidas teie kliendid lahendavad ära selle nagu ümberehitamise, mehhatroonika ja kõik selle poole, kas teie aitate neil leida siis ka selleks teenusepakkujad või nad leiavad selle ise või kuidas see pool lahendatud saab? Jah, ilma mehaanikata ükski lahendus, AI lahendus tegelikult ei tööta. Ja ma olen ennast defineerinud tegelikult tarkvaraettevõte. Et kuidas siis tarkvara ja tehased ja päris juurutamised kokku läheb, on see, et turul on väga häid partnereid ja meie suurimad partnerid siin Alamit, kes meil kohe aitab kõikide mehaaniliste projekteerimiste ja juurutamise eest juba koha peal, et siis valdavalt mehaanika teema moodustab kogu projektist umbes poole. Et teine pool on see tarkvara, AI treenimine ja kõik muu kokku. Ja ma ütleks, et saame väga hästi hakkama selle mehaanika poolega, et partnerid teevad. Väga hea. Küsin veel seda, et kui sa nüüd teie teete selle AI poole, eks ole, et enne kui siis teie lahendus saab kasutama hakata, te peate selle AI mudeli ära treenima, nii edasi, et kuidas see käib? Ja kuidas siis nagu peale kasutusele võtmist selle mudeli, kas tegeletakse ka kuidagi selle mudeli täiendava täiustamisega või kuidas see pool on teil organiseeritud? See on nüüd tänase, ma arvan, kõige raskem küsimus mulle. Et treenimise pool, AI treenimise pool ongi kõige raskem osa. Kasutamine on lihtne. Et kui te võtate seal tutorial ette, mis tahes AI teemal, siis te saate selle tegelikult päris kiiresti käima. Esimene otsus tuleb kiiresti ja H-efekt tegelikult tuleb väga nutta, et kuule, töötab küll. Aga kus ta raskeks läheb, on kaks kohta, et kui te saavutate selle AI täpsuse oletame, et 93%. Ja nüüd siis panete selle tööle, seisate seal liini kõrval, seal jooksevad need puitmaterjalid ja siis tehasjuht istub seal kõrval, vaatab ja küsib, kuule, aga miks see läbi läks? Ja see, et mingisugune paar klotsi kuskilt läbi läheb, see tähendab seda, et te peate 93% pealt tõstma omal tuvastamise kindlus 98% peal. Et siis on ta rahu. Ja võt see osa on raske. Ja mitte lihtsalt raske, vaid see on väga raske. Aga see tähendab seda, et tema ootus on algusest peale olnud natuke paigast ära või see tähendab seda, et tõepoolest ongi vaja, et vastasel juhul ei tule need välja arvutatud tasuvusarvutused kokku? Just nimelt, et kui ma juba defineerisin, et see AI peab olema täpselt sama hea kui inimene. Tegelikult ongi võrdlusmoment seal. Et kui te selle ära saavutame, siis on hästi. Ja kui me seda ei saavuta, siis me võime seal higistada ennast üsna halliks ja olemegi higistanud paari projekti puhul. Mida see higistamine tähendab? Kõigepealt treenimise poole pealt, et me oleme jõudnud sinna, et mis tahes defekti meie käest ei taheta, selle ühe defekti kohta peab olema minimaalselt vähemalt 10 000 pilti. Siuke väga tugev rusikareegel. Mis tähendab 10 000 pilti kogu defekti kohta, mida tuleb mõne toote kohta kuus ainult 1000 tükki? Järelikult kogutegi neid pilte terve aasta ja kogutegi, teil ei olegi muud varianti, sellepärast, et muidu tehnoloogia lihtsalt ei tööta. Ja te peategi ütlema, et kohe projekti alguses, et kuule, mul läheb terve aasta selle peale, et treenida AI-d, et korrektselt liini pealt tööle saama. Aga kas seal seda ei ole, et teil on juba 20 klienti, et sa võtad mõne vana kliendi pildipanga ja ütled, et märgistage need ära, sealt sisse tuleb? Vahest väga harva, kui lahendus on sama, aga enamik meie kliente tegelikult tellib meie käest Rätsepa ülikonna. Ja siis temal on oma tootmine, ta on teinud oma tooted, oma liistud, oma värvid, oma mudelid.
ja sa ei leia kuskilt Eestis teist samasugust tehast, kes toodab sama asja, tahab samade parameetrite pealt neid kontrolle läbi viia. Ja mistõttu ma väidan, et 80% meie projektidest on tegelikult iga kord tema nullist ka selle AI treeningu ja AI õpetamisega. Ja üks huvitavamaid ja näiliselt väga lihtne projekt oli see, kus tuli üks Eesti suurimad puidutööstused ja ostis palki kokku ja ütles, et kuule, meil on päris suur probleem nende mädapalkidega, mis moodustab 1% nendest sissetulevast palkidest ja ma tahaks, et need automaatselt välja tuleb. Et kui inimesele välja tõstab, selle täpsus praegu on umbes 60%. Et see kuidagi ei rahulda. See on lihtne projekt, 2 klassi, mäda, mitte mäda, teeme ära, et mitte midagi rasket, eks. Et pandi siis kaamera pisti ja pilte koguma ja esimese 3 kuuga tuli 500 pilti, mäda pilti. Mõtlesime, et kuna me jõua seal kuskil, et seda kuidagi kiirendada. Pool aastaks läks mööda, saime oma 5000 pilti kokku juba enam hakkas tööle, et päris hea juba. Klient ka juba rõõmustas käsi ja siis hakkasid nad ükshaaval neid pilte kontrollima, et kui hea see tulemus on ja eriti veel neid, mis on valesti, või 2 vahel. Ja istusid seal 3 mul siin samas ruumis ja võtsid pildid ette ja vaatasid, on mäda või ei ole mäda, eks. Vaatasid 10 tükki ette, mis erinesid. Need 10 selle pildi puhul vaidlesid 1,5 tundi, kas ikka on pildi peal mäda või ei ole. Tegevjuht ütles, et hääletame. Nii. Aga kuna oli 3 häält, siis tegev ütles, et minul on 2 häält. Teine minul on 1 häält. Ja siis hääletasid seda 10 pilti seal. Ja enamikide pilti peal läksid need kaklema. Ja mis tähendab seda, et see AI peab juba EOS teadma, et kuule, kas siin on see mäda või ei ole ka nende 2 vahel olevate asjadega. 2 vahel juhtumitega. 2 vahel olevat juhtumeid on tegelikult palju, need on võtmesõna, et projekt läheks hästi. Ja kui te neid ära ei lahenda selle AI treenimise puhul, see projekt ei tule välja. Ja mistõttu see 10 000 pilt on tegelikult päris number, mida me tegelikult iga projekti juures üritame tagada. Ja 10 000 pilti ühel poolt kätte saada ja teiselt poolt pange nüüd ennast selle olukorda, selle inimese olukorda, kes 10 000 pilti peab sinna programmi sisse panema. See võtab nädalaid. Nii. Ma olen neid klikkinud seal hulluks ennast. Nädalavahetusel õhtuti ja öösiti ja siis meil on eraldi tiim palgatud sinna ja siis meil ainus tingimus on igal inimese peale, et üle 4 tunni päevas ei tohi see tööd teha. Lähete lihtsalt... Siis hakkad juba vigu tegema. Siis hakkad juba ise teed kõvasti vigu ja siis on meil eraldi protsess, kuidas nende nimete klikijateks, kuidas klikijate tööd hakata parandama ja kontrollima. See on omaette ooper. Ühesõnaga see treeningprotsess on selle AI projekti puhul kõige suurem osa. Aga siit me jõuamegi sinna, et tegelikult need alusandmed on põhimõtteliselt iga AI projekti, eks ole, vältimatu eeldus, et andmed on siis see toormaterjal, millest AI projekti käigus saab nagu mingi toode. Et see oli väga huvitav näide, mis sa tõid, Karl, kas teil on ka mingid sellised näiteid ettevõtetega, kellega olete töötanud, et just nimelt see andmete kogumine on see kõige valusam koht või kus on nagu teil eelkõige need probleemsed kohad, mis ei luba alati hea lahenduseni jõuda? Võib-olla nii lustakat näidet mul praegu ei ole andmetega seoses, aga see on tõsi küll, et andmete saamine on kõige keerulisem, selleks ei pea üldse vaatama isegi nagu tööstusprojekte, et pea kõik meie klassikalise AI-ga seotud projektid eeldavad mingisugust sisendandmete kogumist ja siis muidugi nende andmete sildistamist ja see on piinarikas protsess. Aga mis ma võib-olla tooksin välja, et mis veel võib nagu osutuda problemaatiliseks või üllatavaks on see, et me tahame mingeid probleeme AI-ga lahendada, aga me kuidagi hakkame neid nii-öelda valest otsast lahendama just selles mõttes, et kui me võtame probleemi jälle lahti, siis me avastame, et näiteks selle palgi näite puhul mul tekkis kohe küsimus, jah, me inimestena hindame palke visuaalselt, vaatame, kas ta on mäda või mitte ja me teeme seda päris hästi, aga kui me tahaksime läheneda sellele probleemile näiteks
tõesti 98% täpsusega, äkki on siin hoopis mingid keemiliste mõõtmiste meetodid, mis ka lõpuks hoopis teistsuguste signaalidega, kui on pildisignaal, võivad vajada AI komponenti, aga hoopis teist lähenemist, kui inimese puhul oleks sama probleemi lahendamisel. Väga huvitav. Me jõudsime juba sinna, et andmed on igasuguse AI lahenduse alus. Muidugi siin AIRES, kui me räägime AI lahendustest, me vaatame nagu AI lahendustest nagu laiemat mõõdet, et kuhu käivad alla siis ka kõiksugu digikaksikud, simulatsioonid ja nii mõnedki muud tehnoloogiad. Oskar, tean, et teil on, eks ole, ettevõtted suhteliselt hästi digitaliseeritud, aga kui palju te oma erinevate lahenduste kasutusele võtmisel jälgite seda, et teil protsessist tuleks sellist kvaliteetset infot, mille alusel tulevikus mingisuguseid uusi lahendusi kasutusele võtta ja kas sa juba oskad nimetada mõnda sellist lahendust, mis sa tead, et nüüd mõne aasta perspektiivis me kindlasti sellise asjaga tegelema hakkame? No jah, ma arvan, et see on teie küsimus. Võib-olla ma ennem ei tahaks endale jätta seda head mõtet, et siin oli see Baltide probleem. Minu arust ilmselge lahendus, et on vaja 2-3 seda AI lahendust, et nad saaks lõpuks hääletada siis, kas on väga või ei ole. Et lihtsalt minu 5 cents on. Aga jah, mulle endale ka täpselt kõlama, nagu sinu küsimus oli, siin praegu need näited, ausutades ka näited üldse, mida ma kuulnud olen AI nagu valdkonnast on, esiteks ma tahaks öelda, ma ei tea, võib-olla see on Eesti teema, aga puidutööstus, spoon, lauad, sajamaterjal ja see on masinnägemine ja masinõppe, ehk siis tuvastatakse mingi pilt ja õpetatakse ära tundma, kas see on see või teine. Et näiteks meie puhul ja ma arvan, et väga paljus tööstuses ei ole kuigi palju sellist nagu mingisuguse liini pealt tuleva asja mingisse spetsiifiliste nagu defektide või nagu õppimist tuvastamist, vaid on näiteks tootmisplaneerimise otsused. Ja seal ei ole midagi nüüd nagu õppida näiteks, ma ei tea, võtame 10 000 aasta aruannet ja ütleme, et see oli hea aasta, see oli halb aasta, mida masin tegi, et tegelikult kõik asi algabki, olgu ta AI või nimetame ta nagu lihtsalt esmaseks digitaliseerimiseks, enda jaoks ära defineerida, mis on hea tulemus ja mis ei ole. Et see algab nii tellimuste vastuvõtmisest kuni sellele, kui see lõpuks kliendil läheb, aga meie jaoks see kõige keerulisem moment on see, et kui erinevaid töökeskusi, kus tehakse erinevat tüüpi asju, meil on, ma arvan, 40-50 ja kui müügiinsenerid valmistavad, kuulavad siis klienti, seal on mingi joonised, seal on andmed, nad peavad veenduma, et neil on kõik oluline info olemas ja iga töökeskuse jaoks, sa saadad selle läbi infosüsteemi tegelikult selle nagu juhised alla, iga töökeskus võetakse see asi ette ja me tahame, et selle saadud info põhjal nad teeksid õige asja. Ja olenemata sellest, kas seda teeb lõpuks robot või inimene või midagi vahepealset, see on üldse selles mõttes veel tähtsus, et nagu kuidas me üldse kommunikeerime seda, et mida vaja teha selle detailiga on. Seal võib mingid asjad lihtsalt võib-olla mõõdud ja tolerantsid ja midagi sellist, aga näiteks meil on üks nagu väga, kaks sellist nagu väga lihtsalt, aga head masinad nagu lihvimise, servade ümardamise ja lihvimismasinad. Ja seal on võimalik iseenesest erinevad, ütleme siis, erineva tugevusega, erineva kritiga teha ja nii edasi. Ja kui me hakkasime seda nagu kasutama, siis alatihti tuli müügiinsenerilt või tehnoloogilt nagu juhised masinast läbi lasta. Nii. Ja siis nagu see operaator sai selle töökäsu, et need detailid tuleb masinast läbi lasta. Ja mis me teed sellise infoga, et nagu mis pidi, mismoodi, mida selle pealt me tahame mingit krassi eemaldada, serva ümardada, midagi muud olulist, kui palju serva ümardada, millise raadiseni. Ja kuhu me jõudsime, oli see, et meil on vaja ära defineerida need erinevad väljundid selles masinad, mida me saavutada tahame. Me tegime siin mingisugused näidistükid erinevate paksuste puhul ja seal on erinevaid kategooriaid selles mõttes, mis see teenus nagu selle konkreetse asjal on. Aga ükskõik, kui me hakkame nüüd kasutama kas siis nagu
nende juhiste tegemisel või siis nagu tootmisprotsessi enda teostamisel või siis nagu tootmise planeerimisel hakkame kasutama mingisuguseid digitaalseid, tarkasi, intelligentseid lahendusi, siis nagu seda ei saa enne teha, kui sa oled ära defineerinud, et mis on hea ja mis on halb, mis on õige, mis on vale. Et noh, mõtleme, planeerimine on näiteks niisugune iseenesest tundub nagu väga obvious nagu asi, mida teha, mida võiks teha, et masin suudab nagu hinnata nende 40 töökeskuse lõikes mõelda, et nüüd ma näen seda siin ja mis järjekorras ja nii edasi. Aga samas ega planeerimine ei ole ka nii, et kas on tehtud või mitte tehtud, et kas see on mäda või ei ole, seal on paremaid ja halvemaid tulemusi ja ma tahaks nagu väga kasvõi, et keegi suudaks praegu kuidagi üles töötada kasvõi eesti keeles nagu, et mis on hea planeerimise nagu väljund, et see on hea tulemus. Et selles mõttes mõnikord niisugune väikses nüansis suur viga nullib kogu nagu töö ja teisest küljest nagu võib-olla mitmes etapis niisugune okei tulemus on lõpuks nagu väga hea tulemus. No, ma arvan, selles mõttes nii sisendite kui väljundite selline defineerimine on igal juhul alus selleks, et sa saad seda digitaalseid lahendusi selles mõttes kasutada ja siis, kui me tahame veel, et AI hakkaks nagu ise tegema, siis noh, seda ta välja ei mõtle nagu, et mida me tahame saada sealt. See tuleb nagu enda välja. Jaa. Kas te keevitate ka? Keeb palju, jah. No siis teil on mittepuulustav kontroll. On. Mis on visuaaltest? Meil on visuaaliselt ja tehakse ka molekulatasse. Mida? Siis on vaja pilti vaadata, üles vaat pilti. Jah, aga probleem ongi selles, et visuaalset kontrolli tehakse väga paljudel, väga erinevatel toodetel ja seal on juba, kui me hakkame 10 000 pildist rääkima, siis tihtipeale visuaalset kontrolli tehakse tihtipeale kallid asjad on nagu 30-20 partii, kus on vaja vaadata mingisuguseid, tihtipeale lihtsalt kas on keegi olemas ja milline ta on, aga neid tooteid on väga palju, neid erinevaid liitid on palju ja see tähendab, et laias laastus 10 000 bitti on iga erineva materjali erinev liitne jaoks vaja ja noh, siis on küsimus, et kuidas seda masinale näidata, et kui asi jookseb liini peal, on hea teha pilt on ju kas või 10 000 pilti sekundis, aga kui sul on suur koost, mille nagu see töö on selles, et sa tood selle koostu endale sinna kvaliteedi alasse või ruumi ja siis vaatad ühelt poolt, siis tõstetakse see asi ümber, siis noh, mõnes mõttes sellesama manööverdamise käigus inimene saab vaadata, kas see on, et seal ei ole nagu väga lihtsalt nagu setup, et paned selle kaamera nagu üles ja ta haarab nagu, et laos on meil need tooted ja tundub, et ei ole ühtegi plekki. Võtame pärast Karliga teid hulgas kinni, räägime, kuidas asjad teha. Augmented reality, reaalsus, paneme pillid pähe, silmad rääkid, võtame selle visuaaltesteri vaatest kinni, mida ta vaatab, mida ta näeb, kuidas ta kvalifitseerib, kõik saab hästi. Väga hea. See on olemas juba. See on meie peainsener muuseas. Kui siit kruvist tuleb üks reaalne lahendus ettevõttel, siis on ju kõik väga hästi läinud. Aga kas on veel publikus küsimusi? Et võite julgelt küsida, andke käega märku. Kui ei ole, siis siin me juba rääkisime praktilistest probleemidest, et ütleme kaugelt vaadates tundub, et kõik probleemid saab AI-ga lahendada ära. Nii kui me läheme, hakkab igasuguseid praktilisi probleeme tekkima, et Alan, mis teil olid robotiga seotud praktilised probleemid, mis puutusid just seda AI poolt, mida tuli lahendada? No täna on meil laual üks suur probleem, või esimene ja mis on meil siiamaani lahendatud, me räägime chatbotist ja sellest, aga selle robotika liikumise teema on meil täna laual, millega me tegeleme. Üsnaga see Franco käsi arvutab iga liikumisega oma teekonda uuesti ja seetõttu me peame talle ette andma siis ruumi, millest ta liigub ja samal ajal see liikumine täna on selline veits jõnksutav, et nagu lõikab nurki, on ju. Me tahaks teha esiteks turvaliseks, et inimene, ta on küll kollaboratiivne robot, aga seal annab veel teha. Ja teine asi, me tahaks teha need liikumised nagu rohkem inimese sarnaseks, sujuvamaks, otsemamaks, ilusamaks, et see on nagu üks teema, mida me lahendame. Karl võib teile 2 sõnaga öelda, mida ja kuidas me selle puhul teeme, et kuna see on tema nagu töölõikede kapsina parem. Aga räägi, Karl. Alar muidugi ütles, et ma võin 2 sõnaga seda seletada.
kardan, et ma võiks loengukursuse pidada, aga ma ei taha seda teha täna. Aga ma võib-olla hästi üldiselt sõnastades ütlen niimoodi, et me AI-d tihtipeale seostame visiooniga, ehk siis nägemisega. Aga tegelikult, kuhu me ju paneme täna AI jõudu igal pool mujal ka, on see, et on olemas terve trobikond probleeme, mis ei lahene lihtsa arvutusliku valemi järgi. Matemaatika võib küll eksisteerida, olla juba mitusada aastat vana, aga kui me söödame selle võrrandi arvutile ette, siis ta kas nii-öelda nuputab tunde, päevi, kuid, aastaid või veel hullem, annab ühel hetkel teada, et siin tuli mingi sihukene tehe sisse, mille peale mul kogu süsteem kokku jooksis. Ja AI oma metodoloogiliselt ta on sihukene lihtsalt nii-öelda mudel, sa annad mingi sisendi, saad mingisuguse väljundi. Ja kui sa suudad selle mudeli välja treenida, siis ta toimetab juba päris kiiresti. Ja vaat selliseid probleeme, mis robootikas on arvutuslikult keerulised, on väga palju ja seal hulgas ka selle roboti liikumises. Ja kui me saame neid matemaatilisi komponente nii-öelda AI klotsidega asendada, siis me võime saada olulist ajalist võitu ja kasutuskindluse võitu. Siin enne oli väga huvitav vestlus ja publikust tulnud küsija ja Oskari vahel, et oli näha, et nagu arvamused selle osas, et kas probleem on lahendatav AI abil või ei ole, võib-olla natuke erinevad, kohvipausi ajal loodetavasti need arvamused natukene jõuavad teineteisele lähemale ja võib-olla kunagi isegi reaalsusesse. Aga Marko, et kui palju sul tuleb seda ette, et kui sa nagu räägid, et mida te saate teha selle puidutööstuse või mõne muu kliendiga, et siis sa kohtad seda nagu umbusku, et see ei ole ju ometi võimalik, et masin saab ise otsustada. Et kas see on tänapäeval teema või juba kõik tegelikult usuvad, et sellised asjad on olemas ja töötavad? Mida aeg edasi, seda rohkem usutakse, aga ütleme, et meil ei ole läinud faktiliselt peaaegu ühtegi projekti, kus me ei ole pidanud tegema piloodi ette, ära tõestama, et kuule, see töötab küll. Ja ma pigem siis ikkagi pooldan sinu seda väidet, et umbusk on väga kõva. Et kas ta suudab teha samasugust tulemust nagu inimene. Nii et põhimõtteliselt te peate ikkagi tegema piloodi ette, aga sa ise ütlesid, et eks olete vaja 10 000 pilti teha, et selleks, et sa saaksid tõestada, et piloot töötab, sul peab 10 000 pilti olema, aga siis see piloodi tegemine ongi juba nagu lahenduse tegemine, et kus sa nagu selle joone tõmbad, et mis siis piloodiks kvalifitseerib? Kõrn joon vahel, jah. Et olen käinud tehastes, lappanud laudu, pildistad, et ülikonnaga sinna tehaste tööliste vahele ja tõstnudki lappu ja pildistanud, et teinud oma need 1000 pildid ära seal koha peal. Ja teinekord tuleb see vaevegi ära igistada, et ära tõestada, et need ei ole päris mardid. Võib-olla tahaks selle umbusu kohta öelda, et ma arvan, et enamus korrad, ma julgen natuke üldistada, et ettevõtjad kindlasti ei ole nagu umbuskil, nagu et robot või see AI algoritm, mis iganes, kuidas seda nimetab, et see ei suudaks tuvastada või ei suudaks teha palju paremad otsused kui inimesed. Küsimus on võib-olla selles, et me taandame laias osas igasuguse operatsiooni, me alustame lõikuskeevitus, lõikus, keevitus, lihtne, need on kõik mingisugused töökeskused, selle töökeskusel on mingisugune tunni hind ja siis on küsimus, et mitu minutit see käib. Ja küsimus on nagu tegelikult selles, et paljude asjade puhul võib-olla küsimus nagu selles, et jaa, väga tore, et me saame seda nagu ära pildistada, aga kas see on võimalik sellest tootmisprotsessi integreerida niimoodi, et keegi ei tassi kahekesi seda seadet sulle sinna kvaliteetruumi selleks, et see pilt lõps ära teha ja siis tagasi viia, mis on ikka 4 minutit. Et see küsimus on tihtipeale pigem selles, et kuidas seesama keevitus, visuaalne kontroll või see asi, selle liini puhul ongi hea, et see kaamera on võrreldes nagu selge asukoht selle liini peale, et kõik tooted lähevad sealt läbi ja aga kujutad ette, kui oleks niisugune vaja iga see laud viia kuhu ruumi pildistamisel, siis see niimoodi töötaks. Ma arvan, et selline see AI mudeli enda toimumises nagu ei ole väga küsimus, et see pigem ongi selles integratsioonis. Kuidas sa protsessi selle integreerid selliselt, et see kasu ikkagi lõpuks sünniks? Jah, selles mõttes, et kui me hoiame kokku lõpuks inimese nagu 30 sekundi silmavaeva
aga nagu see protsess ise on nagu 4-5 minutit ja see oluliselt lõpuks ei muutu, siis sellest ei ole veel kasu, et noh, et pigem ongi kogu selle nagu selle protsessi terviku nagu läbimõtlemine, mis on olnud. Seal on tegelikult on lisaefekt olemas, kõik need lennad, kes teil on, teevad visuaaltesti ja kõik paberid. Jaa, ei, selles mõttes, et ma olen täiesti kindel, et seal on olemas see väärtus, seal on omalised need kohad, et küsimus on selles, et näiteks meil on, ma kujutan ette mingisugune 30 inimest, kes keevitavad, visuaalset kontrolli tehakse võib-olla päeva jooksul 5-6 tunni jagu. Noh, ütleme välja, et nagu ilmselt see ei ole, nagu ma mõtlen kas või see kulu, oletame, et keegi ütleks, et visuaalse kontrolliga seotud kulud on järgmisest päevast 0 teil, siis noh, kui suureks ma hindan seda võitu versus võib-olla see, et kui me automatiseeriks mingisuguse seadme nagu materjali ette anda, see võit on märkimisväärselt suurem. Aga ma ütlen, et sellised asjad nagu kuuleme, ta kindlasti tuleb. Seal ongi lihtsalt see raskuskese ei ole ainult selles nagu algoritmi enda nagu õpetamises, vaid selles, kuidas see füüsilises maailmas, kus ta asub, kuidas ta sellesse nagu tsüklisse nagu sobib. Just. Kindlasti pärast rääkige sel teemal edasi. Alan, sul annab veel sõna ja siis meil hakkabki tegelikult paneeli aeg läbi saama. Tänud. Väikene mark selle umbusalduse või rakenduste kohta. Minu meelest paar päeva tagasi vist Euroopa Liit aktsepteeris AI kasutamise radioloogias täiesti ametlikult, nii et põhimõtteliselt vist täna on 98,7% keskmine see AI tuvastusvõime, inimesel on see kuskil 60-62 vahel, et meditsiinist sulge näide, et järelikult usaldatakse. Jaa, aga selle teadmisega ongi siit hea otsad kokku tõmmata. Alan, Marko, Oskar ja Karl, suur tänu teile paneelis osalemast, aitäh!